makita nyo, yan o. Hidden Paradise, Pakyat. Wala silang karatula. Ayun o. Wow. Nakita nyo, ang ganda dito. So, yes. Nakakunti tao dito. Tahimik. Hidden kasi. Hidden Paradise. Oh, ayun. Yun, malalim din pala to. Malalim. Hidden Paradise. Oh, linaw oh. Ah, lalim na ito. Nakakatakot to, kiddie pool. Nakakatakot. Kapag napuno yan, napakalalim yan. Kaya talaga di pwedeng ano. Yun ang lalim oh. Laki. Yun oh. Oh, ganda. Hidden Paradise. Ang laki, ganda. Tahimik, tahimik.